jotono lamsogo vibe song जों tini hinkhe BA third semester ni major paper 6 ni 12 mark rok no twiwi o video ni bisingtwi nailainai hinkhe phaidi question ni bwkhak puila question o tongo kothokmayung tamo bini darlong no cherui suidi eba kothokmayung ni nangkukmani cherui suidi hai hinui phano phaimano hinkhe 2 number ni question tongo kothokmayung ni gwrwng rok no sui phunukdi hinkhe obo haino 3 number o tongphio hachukkhuri o 1 kothokmayung ni kokyafang suidi 4 number o tongo hachukkhuri o 1 kothokmayungo nori ni tongwrwng no suidi obo haikhe no 5 number o tongphio Sudonwa Debormani suimung tei naharmung suidi sinimung obo jotono sinimung suimung tei naharmung suidi phaidi hinkhe 6 number bwkhak 6 number o tongphio rung 1 kothokmayung ni kokyafang suidi hinkhe o rung kothokmayung no norok YouTube o phano manui mano obo kaisa film tongo obo upload khaijak tongo o rung kothokmayung obo kaisa sana thangkhe raima saima no twi no suijak o raima saima twi kinaro tongnai lukurok ni kupal ni birman jwngjal no twiwi o kothokmayung suijak mano oro bubon hinui khoroksa tongo bo kobor wngmani no twi no oro suijak 7 number ni question wngkha rung 1 kothokmayungo bubon rwajani tongwrwng no suidi 8 number o tongo Nondokumar Debormani sinimung suimung tei naharmung suidi obo haikhe no 9 number o tongphio Srikanto 1 kothokmayungo Srikanto ni tongwrwng no suidi o Srikanto bo haino kaisa film tongo bangla bai bangla kok bai norok search khaikha hinkhe manui mano hinkhe 10 number o tongphio Srikanto 1 kothokmayung ni kokyafang suidi obo haikhe no 11 number o tongphio ba 11 number o Shemlal Debormani sinimung suimung tei naharmung suidi hinkhe obono chini paitha question hinkhe oro ang unit 1 ni simi unit 4 jora twi rwna chai tokha phiyaba unit 4 norok ni obo totally remove khai rwjak unit 4 ni phaigla hai khe ma tongo haifano ang unit 4 ni Srikanto no Srikanto 1 kothokmayung no ang oro rwkha hinkhe norok bo pori phano mano eba poriya phano tongui mano hinkhe kha khlaio aswk swngmung rok kuthuk khaiwi phaiglak tamoni hinba unit bo unit 4 ni kaisa remove khai rwjakba tei to unit 1 2 3 se hinkhe aswk syllabus o bo kothokmayung bo kaisa kaisa khai no rijakjak hinkhe kha khlaio swngmung easy no phainai hinai hinkhe norok je oro rwmani porikha hinkhe no norok ni common khlai mano amtui ta hinkhe kha khlaio buji mankhana hinai hinkhe tei kaisa kok norok tumung no o swngmung ni kifilmung nangui tongkha hinkhe ang baksaba ani o channel o rwjak bo tongo norok naiui mano hinkhe teibo norok nangui tongkha hinkhe ano insta o DM khai mano norok oro ani profile o insta ni link bo rwjak tongo naikhe nai mano sana thangkhe oroni je question ang swngmung tabuk rwmani oboni bisingo maximum no ang video swnamui upload khaijak hai khe ma tongo hinkhe naina khe naina rita hambai jotono।